ប្រវត្តិទឹកដីរបស់ខ្មែរការសិក្សាអំពីបុព្វប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ខ្មែរតម្រូវឲ្យយើងដឹងអំពីកាលនៃអាយុរបស់ទឹកដីខ្មែរផងដែរដែលមានប្រវត្តិជាប់ទាក់ទងទៅនឹងអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទាំងមូល គេបានដឹងហើយថានៅដើមនឹងចុងសាក់ទី1ភូមិភាគអាស៊ីអាគ្នេយ៍បានពើប្រទះនឹងពឹងភ្នត់កាឡេដូសៀងនិងពឹងភ្នត់អេស៊ីយ៉ាងដែលបណ្ដាលឲ្យផុសផុលបានកើតឡើងជួរភ្នំនិងកំពង់រៀបនានានៅពីពេញប្រទេសខ្មែរសព្វថ្ងៃបន្ទាប់មកដីដែលដុះផុសផុលឡើងនេះ ត្រូវបានទឹកសមុទ្រទន្ទ្រានបណ្ដាលឲ្យលិចលង់អស់រហូតដល់ដំណាច់សាក់ទី3នៅដើមសាក់ទី4មានការបំផុសដីម្តងទៀតចាប់ផ្ដើមពីភូមិភាគហេមពៀនចុះរហូតមកដល់ភូមិភាគអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទាំងមូលដីខ្មែរត្រង់ភាគខ្លះ ក៏ដុះឡើងកម្ពស់ពី740ទៅ880សម៉ែត្រក្នុងអំឡុងសាក់ទី4នេះគេសង្កេតឃើញមានលំនៀកនិងចំនួនទឹកសមុទ្រឆ្លាស់គ្នាច្រើនលើកច្រើនសារដែលជាហេតុបណ្ដាលឲ្យដីផុសឡើងហើយត្រូវលិចទៅបាត់នៅក្នុងទឹកសមុទ្រវិញរួចផុសឡើងសារជាថ្មីម្ដងទៀតនៅចន្លោះពី 60,000 ដល់10,500ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជទឹកសមុទ្របានញេកថយទៅពី130ទៅ183ម៉ែត្របើប្រៀបធៀបនឹងកម្ពស់ទឹកសមុទ្រសព្វថ្ងៃភូកៈពិទូខ្លះបានបញ្យល់ថាដោយអាស្រ័យហេតុខាងលើនេះបានជាកាលនោះភូមិភាគឥណ្ឌូចិននិងប្រជុំកោះអាំងស៊ូឡាំង ស្ថិតនៅជាប់គ្នារហូតគ្មានសមុទ្រខណ្ឌដោយដែលយើងបានឃើញសពថ្ងៃនេះនៅប្រមាណ 15,000 ឆ្នាំមុនគ្រិស្តសករាជទឹកសមុទ្របានជោឡើងកម្ពស់ 15 ម៉ែត្រដែលជាហេតុនាំឲ្យទឹកដីខ្មែរក្រោមព្រមទាំងវាលទំនាបប្រទេសខ្មែរបច្ចុប្បន្នលិចបាត់អស់ទៅក្នុងទឹកវិញនៅសតវត្សរ៍ទី 3 មុនគ្រិស្តសករាជទឹកសមុទ្របានញេចបន្តិចម្ដងទៅវិញឯទន្លេមេគង្គក៏បាននាំយកដីល្បាប់មកចាក់បង្កើតបានទៅជាដីសណ្ដោចុះទៅទិសខាងត្បូងដេញតាមសម្រក់ទឹកសមុទ្របន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងផងដែរអំពីបុព្វប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរវិញម្ដង តើទឹកដីខ្មែរដែលមានប្រវត្តិដូចបានរៀបរាប់ខាងលើមានមនុស្សមករស់នៅចាប់តាំងពីពេលណាមកហើយតើការរស់នៅដើមសម័យនោះមានលក្ខណៈដូចម្ដេចខ្លះទៅស្ថានីយ៍បុព្វប្រវត្តិសាស្ត្រចំពោះបញ្ហានេះបុព្វប្រវត្តិវិទូបានពោលថា ប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរមិនទាន់មានលក្ខណៈច្បាស់លាស់នៅឡើយទេព្រោះការស្រាវជ្រាវក្នុងសម័យនេះមិនទាន់ធ្វើឲ្យបានដិតដល់នៅឡើយចំពោះយុគថ្មបំបែកគេទើបតែរកឃើញដានខ្លះៗតែប៉ុណ្ណោះនៅឆ្នាំ 1963លោកអឺហ្សូរិនបានរកឃើញនៅដុំថ្មចាំងបំបែក គេទើបតែរកឃើញនៅអំឡុងក្នុងចន្លោះនៃទន្លេមេគង្គនៃខេត្តស្ទឹងត្រែងនិងខេត្តក្រចេះក្រៅពីនេះមានវត្ថុផ្សេងៗទៀតធ្វើអំពីថ្មចាំងត្រូវបានគេរកឃើញនៅក្នុងតំបន់អង្គរផងដែរស្ថានីយ៍ឯទៀតដែលគេបានរកឃើញរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃមានចំនួន 6 ហើយសុទ្ធតែជាស្ថានីយ៍តាក់ទងនឹងយុគថ្មរំលីងលីលោហៈធាតុទី1ស្ថានីយ៍សំរោងសែនអន្លង់ផ្ដៅមលូប្រីសំរោងសែនជាស្ថានីយ៍មួយស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងខាងជើងបឹងទន្លេសាបស្ថានីយ៍នេះ
chia đầy tuôn mũi miên cầm phù pram mát hai miên tây pram mát pram mùi bọn mát cỏ lá bọn nọ. Lúc rô quốc bàn rô khơn sơ thàn ní ní nữ chân năm mùi bọn pram bây rơi chất sơ pram mùi. Lúc rê bàn bọc bông sai bì rô bọc đại kê bàn rô khơn nơi tí nú nữ chân năm mùi bọn pram bây rơi chất sơ pram buồn. Cảm mốc lúc mũ ra nơi chân năm mùi bọn pram bây rơi bài sơ bí. Lúc ai mô nha chân năm mùi bọn pram buồn rơi mùi. Lúc mạnh suy chúng ta mùi bọn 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 chỉ sẽ thân đi muối sẽ thân nơi trong ngày 30 km trong tư ạc nế bì xâm rộng sáng hai miên bật đá đôi chìa nơi khang sẽ thân đi khang lửa đài lộn mạnh dưới bàn rô khơi sẽ thân đi ní nơi chân năm 1.5 rồi bì hai bàn đã chứ mùa thá lông bào đài rừng bây mà lũ cứ sẽ thân nơi khang chương khai trẻ về hía hai trở bàn kê rô khơi đôi lộn léo ý nơi năm 1.5 sản ní ní thầm mây chiên sản thà ní bì khẳng lứa rù miên bà đá vừa ông bì lô hạ thiệt chả ràn và thô đã kê bàn rô khơi nơi khăn sản thà ní tiếng bay ní miên đôi chìa bì thầm mò rầm linh bù tháo đã miên bần luyến bần lẹ nhu nhu thầm máu đom sầm bọ chơ dọc sơ sái tròn nóp cảm bất cần điếu mò xâm liếng, bùm chạc cần điếu, còn đáy, các bà trọl, ổng rẽ, lại sân tùy. Ông bí chạng sạc, khi khơi miên trông bà ruyến, cảm bất, lại sân tùy, cần điếu, cường à làng ca. Bí xâm bọc tròn, khi khơi miên ổng cắm, tùm hù. Bí đầy ật, khi khơi miên tùm hù, ổng cắm, ốm, chân nắng, tràn tiếp, chán cờ lốm, chán chương, nâng chương đã chán chỉ đàm. Pi lòng hẳn, miền trông bruyến, còn điếu, bụ tháo, đuống, phái sẵn tùi. Pi đại, miền tai bần liệm mùi cốt, nớ sở thà ní mà lù bầy. Pi chân mà nụ, chân smong, chân plớ, chân đàm đáy, lộ liếc cả bàn mùi. Xâm nóp tẹp bài miên chung. Nông chùm nào mà đọc bắt càng lai đã bàn riêng rộp hàng lỡ dường bàn khơi thá vọt thô thơ ẩm bì thơ mò rùm lính bàn lý lòng chùm mùi khía nâng vọt thô thơ ẩm bì lô hạ thiệt. Đối chân nét dường ai xong đã thàn bàn thá nợp thật tế khám ai dường bùm miên bông đánh ở chùm bạc lúa rồi viên dục thơm mó nâng dục lộ hạ nụ tê. Ai rộp bó để thơ bị đáy miền tài mùi cốt cứ bồn liệt nữ mà lù bầy. Trong ní xoay khơi thá mà nụ bộp bẹp ra vật xa và hai chia mà toàn chê xlo đáy nữ lại tê. Hãy bàn riêng bà chạy kè tê ní bị bộ ẩn đìa rồi kê bàn sân kết khơi thá bộ cuối để chê xlo đáy nữ khát gom phong thống nữ pra snop đại kỳ khơi pra nơi khnung rốt áo rít nơi bà tế ảnh điên ở lời. Mà giang tiết vì thi sàn bến đại phụ cuối bà rộp thơ môn bê xlo đại mà đọc đón có chia vì thi kháng sát sản áp riêng phòng đài. Cú bàn chạy thá nơi chân năm 1.5 bàn rộp khơi nơi có xâm rộng sáng nơi lưu liệt bàn muối đã bốc hôi cho nàng nà hãy đòi xa tài tức chấm nôn nửa tí nút khỏi bị bàn sạc xá của bộ phép rào vót vị tú bàn chát túc thà chá ân lửa liền ý sở thất nơi chân lọc của các bàl còn đàl cứ bộ phụ các bàl mùl bà đôi chân nè dương khuyên thá chấm nạt kháng lớn ý miền lẹ khả nạ sân rộp
tư nâng lạc tập hóa rồi bỏ lục chế đề rì cơ đã bàn rốt hướng thả chân chít khả mai bà chạy bón chỉ bút đã mình khả bàn mũl đòi miên sân tu lờ lìa bài sập bay khả biếc bà mùi. Các bệnh thiệp ní bàn ác nụ nhát ao dương sân này thàn thá mà nụ đại rù nâng khả nông xa mây xâm rong sáng cứ bất chìa bộ bẹp bò rõ rồi bỏ chân chít khả mai sập thằng ngày. Hai lúc, mình tôn tự tuôn ảnh tế bộ ảnh đìa nơi lại tế nông vị sách bố trí sọp. Đói xâm an tư lơ công bố đây là bọc pra mát đại cổ rộp vì lơ sở thà ni xâm ráo sáng nẹp bài chạy kết tế bàn sân này thàn thà. Sở thà ni ní miền ả dụ bà hai mùi rồi từ bìa rồi chân nắm môn cực sạc rạch. Tiếp bì sở thà ni bà chạy lồn. Nếu chia sở thà ni thăm mò rầm lên mùi tiết đại lô bê bè gồ lê bàn rốc hơi nợ bà chạy lồn sở rốc mê mốt khát gầm bông chám nơi chân nằm mùi bòm bàm buồn rồi hốc sở bì. Chia dù một hỏi lô gồ lê bàn sắc xa ông bì dùn hò nợ sẵn nạ đại thơ bì đấy đại miên ở riêng mùl đại nợ riêng bài chạp tăng bì là bàn xịa đò Long Ninh nông bà tế Việt Nam khán thứ 4 đào cho lòng cắt tàm mê mốt bàn sẽ kết đây xanh lịch hán chỉ xanh nạn đầy tiếng nốt sự thật nơi nông đầm bọn đầy cửa hôm nấy trong ca cài xú thồm thồm. Miên xa nhá nâng xa mặt tạc cảm chỉ chán đã bàn sọc nế chỉ hát nôm ai lô gồ lê chưa tha ti cần lành tiếng nốt chỉ ti lầm nữ rồi bó chôn chít khả mại đàm. Đối chân này, đảm bày thử vừa cả bánh chế âm phí cầm đất ní. Nơi chân năm mùi bò bà rầm bùa rồi học sắp bí lô cổ sư lê. Bạn chân rơ rơ dô cần lành môi nơi bà chân lôn. Đảm bày thử vừa cầm này, vì bố cần lành nốt sẽ thật nơi trong cần đa bà bọn tiếng mùl. Khân ông ca rộng rộng ní, lô cổ sư lê. Bạn rộng hướng rồi bó thử vừa âm phí thử mò nâng cơ rương chân năng môi châm nguồn thông. Và thậu tiếng nốt, bạn bằng hai nhỏ khơi nơi trong cần lãnh đại chi chùm rung ca bia giang mong muốn miền mà nụ rô nữ đòi miền ca rịp chóm giang mọt tròn hời. Chùm rung đại lô cổ sơ lè bạn sạc xá miền cổng bênh riêng mu chùm vĩnh mà chỉ than cứ bi rồi mát hời miền plâu chỗ bi. À dụ nơi chùm rung miền bà màn bi mùi bòn bàm rối đòi bàm rối năm môn cử sạc rạch. Bà đạp bà đạp đại thư âm bì thấp mò rùm lính miền riêng phái phái khá miền riêng chì bóng khá miền riêng chì chạ tụ mống dục lùm nôm tam à vấy đại bàn thư bì lòng hân đầm bồn đầm bồn. Cương chàn chân nắng miền riêng chân bài giang hai miền các bạch lò ra chân áo vị chật bà tài kào mốc bài chì miền sập hiếp cực kriết miền lầm o ở vầy xa. Và thổ tình ở ní trở bàn kì chặt tục chiếc sản đáy rồi bỏ chôn chết khả mại đám môn bê đại chôn chết ní cho một rùa nơi khả nông đầm bón viên tùm niếp nây tần lệ mê cống nâng môn bê đáy tờ tù bán à rời dạ thóa bí ẩn đìa. Bảy sở thà ní là àng spiền. Vì chân năm 1906-1906 đó chân năm 1906-1906 lúc nâng lục rơi mô rưỡi sastra cha nơi mà hà vật xe lại bộ ràng về xe đào miên đi sất nơi mà hà vật xe lại đi chỗ rùm phóng bàn thuốc cầm nay nơi rung phânum là an spiên nơi phânum tịa tráng đã miên trong ngày bà màn 5 km bì ẩn đạc hẹp khách nơi bắt đầm bòn. Bột thô đại kế bàn rộng hơn miền trầm nguồn bảo màn bí bón hà miền trị át cứ cường bà đà thơ bí thơ mó xâm nọp tẹp bái xạ sọp xạ lợi ất bòm nay cường chàn chân năng chân sát chân mà nụ đại miền đàm đáy chân đòn cầm bật. Và thô tiền ní trở bàn kịp nhá tư bà tế bà răng đâm bầy thơ ca sạc xà đô chìa đông chung chìa chán để kê bàn rốt hơn, nơi khốn nông sửa tọp lờ, ạ nô nhát, ảo kê cho công nọt
đòi thơ vị thi vị trụ sạc cắm xế đập buồn. Đại khăn ông nút sở tốp tí mùi mà nâng mùi bón bì rồi bề bế rư bàm rồi hà sấp khỏi cử sạc rạch sở tốp tí bí cứ buôn bón bì rồi bề bế bì bón hà sấp môn cử sạc rạch sở tốp tí bấy học sắp bì hà sấp bề bế buôn bón bì rồi cử sấp môn cử sạc rạch. Tí buồn sở tha ní phnom kha ba rô mìa nơi chân lo chân năm mươi bốn bàm bùa rơi hộp sập rà mối nâng chân năm mươi bốn bàm bùa rơi hộp sập rà buồn lô kha bùn nè nâng đá li bìa bàn thư ca rốc rốc nông rung phnom đã chia lùm nơi rô bò mà nô bò bẹ bà vọt tà xa nơi phnom kha ba rô mìa nơi khai cầm bột nơi tí nô lúc đang bị bán rốc hơi nơi cường chan chân nắng để miên ai dụ bây bón buôn rồi mập hơi chân nắm môn cử sạc rạch.